তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন, এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulungwi tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsalo ADC ni kwtal elected members rok swmai tangkha TTAADC ni headquarter council bhavan eba Koksap nogo. Khorokbrwi chibrwi kwtal elected members rokno swmai tangrwkha ADC ni legal secretary Shankari Das. Aswkni pandao BJP ni khorokbrwi kwtal elected members rok manjakliya. Koktisal horo BSF tei Sunamura thanani police ni twidulmung bai patrolling khlai tongmani jorao Srimontopur Bharat Bangladesh border amchaini juda juda thaio manjakha 33 kg sidikaran 130 bottle rice kabjik 4000 yaba tablet manjakmani manwi khwnwini hatio hati dor 8.5 lakh rang mari hai ongkha hinwi sakha Sunamura thanani OC Tapos Das. Tausla Ram Thakur College ni second semester o rwng swrwngwi tongnai khoroksa sikla chwng pherang bai kusupjagwi langma chomani koktwma bini mung Bishal Saha, Patimung Rajakhor Agulini Badarghat Montripalli amchaio. Koktisalo Teliamura thanani Joyonto Koloipara amchaini Mohendra Debbarma mungwi khoroksa borokni mangkwtwi khajijak mankha sakni tongthai nokni nukao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwi kha Teliamura thanani police. Bishalgarhni khoroksa contractor ni nogo guli kokjakmani patimungni kharjak tongmani Ranabir Debnath. Paithago koktisalo bono arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Ujan Abhoynagar Katakhalni tongnairok borokni bagwi kubun thaio tongnani sep sap rwjaknani samung tisawi Tangsalo 17 bwkhaksini Additional SDM Rajdeep Roy ni thani yapharkha deputation. Tangsalo Rajakhor Agulini Swami Vivekananda Thungnok khlao ADC ni sub ZU recruitment langjakmani issue no twiwi kharmani phunukha bekar sikla siklirok. Aswk borok yago placard twi kharmani phunuklaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo ADC ni kwtal elected members rok swmai tangkha TTAADC ni headquarter council bhavan eba Koksap nogo. Khorokbrwi chibrwi kwtal elected members rokno swmai tangrwkha ADC ni legal secretary Shankari Das. Aswkni pandao BJP ni khorokbrwi kwtal elected members rok manjakliya. Aswk TTAADC ni council bhavan Khumulwngo Tipra Motha bodolni kwplai wngnai khoroknwi chibrwi kwtal elected members rok swmai tangkha. Borokno aswk khoroksa khoroksa khlaiwi swmai tangrwkha ADC legal secretary Shankari Das. Aswk Tipra Motha bodolni kwtal elected members rok swmai tangmani yagulo ADC ni Chief Executive Officer Rabel Hemendra Kumar dagimung rwkha ADC ni kwtal ojomarokni puila achuk laimani jorao hasteni hastepha salsani bagwi chairman ni barja yapharjakha MDC Jagadish Debbarmano. I, Mister Bimal Debbarma, the Tribal Areas Autonomous District Council, abo wngwi chongjakma yagulo Kaitorni swmai tangwi sajao, kwrak khe poito narwgwi swmai tangwi sajao, Bharat elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui khorok wngwi ano bokjagwi tongmani samungno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Ang Mister Jagadish Debbarma, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni adong wngwi chongjakma yagulo Ishwarni mungtwi swmai tangwi sajao. Kwrak khe poito narwgwi swmai tangwi sajao. Bharat elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui khorok bomwi ano bokjagwi tongmani samungno kha bai khuk bai tangnai. Ang Mwchangti Gita Debbarma, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni adongjwk wngwi chongjakmani yagulo Kaitorni mungwi kwrak khe swmai tangwi sajao. Bharat hakotorni elembakni bisingtwi khajak kerongno poito chawi, kubui khorang bomwi, ano bokjakmani barja eba samungno khabai khukbaino tangnai. Jotono. Ang Kote Chandra Jamatia, TTAADC ni adong wngmani yagulo, chongjakma yagulo mwtai kotor Baba Goriani mungwi swmai tangwi sajao, Bharat ha kotorni elembak khajak kerongno ang poito khlaiwi, tei ani sakao bokjak pojano khabai khukbai bokhorok bomwi samung tangnai. Hambai. Aswk swmai tangmani pandao narwui okra wngwi manjakha Tipra Motha bodolni Supremo Habubagra Pradyot Kishore Debbarma. Aswk kok sana thangwi Habubagra sakha laithangnai bisik babo talbidal samung humungno nukjakha hwnwi. Kwtal Tripura Youth Tripura ni naharmungo tabukni ADC hapang samung khlainai hwnwi. Abai kheno TTAADC o education nungjaknai twi infrastructure development tei job ni sep samno twi naikolmung phainai hwnwi. Abai kheno ADC amchaio teibo develop wngnai hwnwi. Hasteni naitongnai jotto khabang takhuk tei bukhuksong, chwng jottono saimano thangnaio 12 tarikh o no TTAADC chongmari wngmani yagulo 17 April of this month o no haino counting paimani yagulo, Tipra Motha 24 ta seat manwi significant victories khaino borok taklai taiwisa 5 bosorni yagulo, taklai 2026 no o taklai ni kwtal tenure chengmani bisingtwi no tei waisa Tipra Motha bongni hapang TTAADC o achukna bagwi thangwi tongo. Obo hai kheno tini je o salo jorao tongma hai kheno je bubagra je announce khaima hai kheno chwng sai mano 27 April o je oath taking ceremony wngnai hinwi saklaijak tongma hai kheno tini phai sok paijak Tripura hasteni ba TTA bisingo je elected members rok borok phai sok paijak, 28 ni bisingo je 24 members, je 24 elected members Tipra Motha ni wngwi borok jotono khoroksa khoroksa khe phai tongo. Chwng nugwi mankha, candidate hai khe ba, maximum constituency ni borok rok phai sok paikho, tamkhe baksa constituency ni candidate rok phai sok paijak, kwtal MDC chongjak rok phai sok paijak. Ani ukologo nugwi mankha na omo chwng phai sok paijak Council Bhavan, TTAADC ni hai khe ba chini Kokborok bai swijak tongo Kokchap Nok. Obo hai kheno phai sok paijak, hasteni naimwthang bodolni bwkhaktwi bo haino tai lukurokni bangmari bo kwbangma chwng nugwi de mano, jotono khatunglai naisinglaijak. Au lukurokni khao swngmung tongo, obono tabuk sabo kwtal CEM wngnai, sabo EM wngna thangwi tong, sabo kwtal tei klai taklai bisini wngwi chongbarini bisingtwi chairman wngna thangwi tong. Yango nugwi mankha chini ha bubagra phai sok paikha, tabukno exclusive chini khorangni mangpili bisingtwi. Bubagra chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Debbarma Tipra Mothani Supremo bai phai sok paikha. Ani bwskango mangpili nugwi mankha na. Bini logi o tongo Minister Brishaketu Debbarma. Phai sok bubagra, first of all, how do you feel this year, this election, after the today's going to be the oath taking ceremony? See, this is not a victory. असली जीत होगा जब हम लोग असली में कुछ हासिल करें। इलेक्शन जीतना कुछ विक्ट्री नहीं होता है, तो हमें ज्यादा पहले सेलिब्रेट नहीं करना है। And there are many things जिसको हमको बदलाना है, चेंज करना है। और my focus is how to change TTAADC और यहाँ में पब्लिक का पार्टिसिपेशन ज्यादा कैसा करे और पॉलिटिशियन का पार्टिसिपेशन कैसा कम करे। Bubagra, आपका रिएक्शन कैसे है? Yesterday, BJP has decided not to join the oath-taking ceremony. What is your response? I already spoke to Sambit Patra ji. He said he was shocked. He was not aware. तो I think जो दिल्ली के संग state का है, थोड़ा coordination में problem है। लेकिन मैंने उनको बोला कि मैंने तो निमंत्रण दिया था, हम सब ने निमंत्रण दिया था, आए नहीं। ये I think अच्छा नहीं है। They should have participated. हम तो चाहते हैं कि सब लोग, IPFT, BJP, CPM, Congress, Motha, सब एडीसी को अच्छा से चलाए और एडीसी को आगे बढ़ाए। Thank you, thank you so much. Thank you. Aswk Tipra Motha bodolni khoroknwi chibrwi kwtal elected members rok swmai tang phano swkango saklaijak tongmani hai kheno BJP bodolni khorokbrwi ojama aswk swmai tangmani pandao manjakliya. Chini mwtairok tei Baba Harichand tei Kaitorni swmai tangwi sajao, kwrak khe poito narwgwi swmai tangwi sajao, Bharat hakotorni elembakni bisingtwi khajak kerongno poito. Khumulwng simi Nelson ni logi o Probir tei Boyar ni kokthum chini khorang. Koktwsal horo BSF tei Sunamura thanani police ni twi dulmung bai patrolling khlai tongmani jorao Srimantapur Bharat Bangladesh border amchaini juda juda thaio manjakha 33 kg sidikaran, 130 bottle scrap tei 4000 yaba tablet manjakmani manwi khwnwini hatio hatidor 8.5 lakh rang mari hai ongani hinwi sakha Sunamura thanani OC Tapos Das. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha koktwsal horo Srimantapur Bharat Bangla border amchaio BSF tei Sunamura thanani police ni twi dulmung bai patrolling khlai tongmani jorao talbidal amchaio raid khlai manjakha 33 kg sidikaran, 130 bottle scrap tei 4000 yaba tablet. Aswk manjakmani manwi khwnwini hatio hatidor 8.5 lakh rang mari hai hinwi sakha police. Tangsalo patimungno twi aphuru sakha Sunamura thanani OC Tapos Das. আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত যে শ্রীমন্তপুর, দুর্গাপুর, এনসিনগর এবং কুদুবাড়ি border root আছে, ওইখানে পেট্রোলিং এর সময় নার্কোটিক্স ড্রাগস বাজেয়াপ্ত করা হয়, যা টোটাল গাঁজা পাওয়া যায় 33 কিলো এবং এসকপ পাওয়া যায় 130 বোতল এবং ইয়াবা ট্যাবলেট পাওয়া যায় 4000-এর মতো কোয়ান্টিটি। তো এগুলি সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে এগুলি সিজ করা হয় এবং আমাদের সোনামুড়া থানাতে জিডি এন্ট্রি করা এবং আমরা একটা already inquiry start করে দিয়েছি যে এগুলার এই যে ড্রাগস পিছনে মানে কে বা কারা যুক্ত আছে। তো আমরা তাদের আইডেন্টিফাই করে আমরা তাদের আইনের আওতায় অবশ্যই আনবো এবং এটার যে আনুমানিক কালোবাজার মূল্য, যা destination price, total 8.5 লাখ টাকার আশেপাশে হবে। তো আমরা দেখছি যে এটার পিছনে কে বা কারা যুক্ত আছে এবং তাদের আইডেন্টিফাই করে অবশ্যই আমরা তাদের আইনের আওতায় আনবো। Yang tei khaksa phaijak hwnkhe police ni kha kamung smuggling khlainani bagwi tlangjak tongmani wngnai hwnwi abo hai kheno patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Ramthakur College ni second semester o rwng swrwngwi tongnai khoroksa sikla chwng pherang bai kusupjagwi langma chomani koktwma, bini mung Bishal Saha, patimung Rajakhor Agulini Badarghat Montripalli amchaio. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Rajakhor Agulini Badarghat Montripalli amchaini Ramthakur College o second semester o rwng swrwngwi tongmani Bishal Saha tangsalo nogo Maggi songna thangwi chwng pherang bai kusupjagwi langma chomani koktwma. Patimungni yagulo bono twlangjakha GB sakham nogo, phiyaba GB sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe sakham nokni saknainai bono thwikha hwnwi sakha. A patimungni koktwma mankha hwnkhe chirikhogwi kablaikha bini nokni bororok. সারা বাড়ি বলে শর্ট হইয়া রইছিল না কি জানি। হ্যাঁ, ম্যাগি সিদ্ধ বওয়াইছিল, ম্যাগি খাইবো। এরপরে বাইরে গিয়া কি তারটা ধরছই না কি কইতে পারি না, হ্যাঁ বলে পইরা গেছে গা। এরপরে বোনটা আসলো ঘরে, বোনটা গেছিল ধরতে, এরপরে বোনটা ধরছে না। হের এক পিসু আছিল, পিসু তো কারেন্টের কাজ জানে, পিসু গিয়া তাড়াতাড়ি কইরা ওই main switch off করছে, কাট আউট খুলছে। আমার ভাই বুঝ জাগাত শেষ মনে হয়। কত বয়স আপনার? এর বয়স 19। কলেজে সেকেন্ড ইয়ারে পড়ে। কোন কলেজ? রাম ঠাকুর কলেজে। কি নাম আপনার? বিশাল সাহা। আমরা বাড়িতে টুকলু ডাকতাম আদর কইরা, খুব আদরের ভাইপুত আমার, এক ভাই, আমার একটাই ভাইপুত। আমরা টুকলু একদিকে, আমার দুনিয়া একদিকে। আমার টুকলুই গেল গা। হসপিটালে গিয়া দেখি শেষ হইয়া রইছে। ডাকতাছি টুকলু রে টুকলু, মনে হয় যেমন চোখ খুললে ছায়া রইছে। আমার ভাইপুতে আর সাড়া দেয় না। আমার ভাইপুতে আমরারে বাকি দিয়া গেছে গা, কেমনে গেল গা? আমরা কিচ্ছু কইতে পারতাছি না। এর মাও ঘরে আছিল না, এর মা শুধু দোকানে গেছে 10 মিনিট হইছে বলে। আমি তো বাড়িতে আছিলাম না, আমি একটু দূরে আছিলাম, আমি দৌড়াই আইছি কত কষ্টে। Yakti khaksa phaising hinkhe asalni patimungno twi Badharghat Matribole amchai nukjakha phla kaphla. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Koktwchalo Teliamura thanani Joyonto Koloipara amchaini Mohendra Debbarma mungwi khoroksa borokni mangkwthwi khachijak mankha sakni tongthai nokni nokao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Aswlni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha koktwchalo Teliamura thanani Joyonto Koloipara amchaini tongnai Mohendra Debbarma mungwi khoroksa borokni mangkwthwi khachijak mankha sakni tongthai nokni nokao. A patimungno nukha hinkheno Teliamura thanao rohorjakha koktwma, koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Aboni yagulo Mohendra Debbarmani mangkwthwino twlangjakha Teliamura hangkor sakham nogo. Nangsalo postmortem paimani yagulo mangkwthwi yapharjaknai nokni bororokni yago. Abo hai hinwi no sakha Teliamura thanani police. কি কারণে? বিকেল আনুমানিক 3:30টার দিকে আমাদের কাছে খবর আসে যে ব্রহ্মছড়া জয়ন্ত কলইপাড়াতে একটা সুইসাইড করেছেন একজন লোক। আচ্ছা। তো সঙ্গে সঙ্গে আমাদের পুলিশের লোক ওখানে যায়, যাওয়ার পর থেকে ঘরের বারান্দায়, আচ্ছা, মহেন্দ্র দেববর্মা একজন লোক, যার বয়স আনুমানিক 73 হবে, উনি ওনার বারান্দাতে গামছা দিয়ে ফাঁসিতে আত্মহত্যা করিয়াছে। মানে কি কারণে ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করেছে, কিছু জানা গেছে? মানে, অ্যাকচুয়ালি ওনার মিসেস আজকে 3-4 বছর আগে মারা গেছেন। কোনো ছেলে মেয়ে বা সংসারে কেউ নেই। উনি রোগাক্রান্ত ছিলেন। দুই সিনধাইতে মানে কিছু ওনার শ্বশুরবাড়ি আত্মীয় স্বজন থাকেন, ওরা তিন চারজন এসেছিলেন। ওরা বলছেন যে উনি দীর্ঘদিন ধরে বিভিন্ন রোগে ভুগছিলেন এবং ওনার দেখা যায় যে ওনার পাটা কিছু ফোলা টোলা আছে। তো হয়তো বা যেটা সবাই বলছে যে রোগের যন্ত্রণা থেকে মুক্তি পাওয়ার জন্যই উনি সুইসাইড করেছে। আমাদের dead body shift হয়েছে, মানে তেলিয়ামুড়া হসপিটাল মর্গে আছে। কালকে ওনার পিএম করে ওনার যারা রিলেটিভ আছে ওনাদেরকে হস্তান্তর করা হবে। এই বিষয়ে আমরা একটা অস্বাভাবিক মানে কেস নিয়ে তদন্ত চালাচ্ছি। Yakta khaksa phaising hinkhe patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha phla kaphla. Phiyaba tamoni bagwi abo hai patimung patikha abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Teliamurani simi Horonmani kokthum, Chini Khorang. Bishalgarhni khoroksa contractor ni nogo guli kokjakmani patimungni kharjak tongmani Ranabir Debnath. Paithago koktwchalo bono arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Did he know that when emergency Indira Gandhi did? Did he know? We know, our brothers know, because we are educated, not we are mafia. আমরা জানেন কিতা আমার ব্যাপারে? হ্যাঁ? আইনের ব্যাপারে আমার ব্যাপারে ধরা কনসেপ্ট, please, concept. Hey, you, what is your dignity? Do you know? Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha laithanai 20 March salmario Bishalgarh Netaji Nagar amchaini contractor Anup Kumar Sahani nogo thangwi silai thonwi rang sanmani tei damrok murumani bwthar khibinai hwnwi. A patimungo Ranabir Debnath ni mung kasai phaimani. Patimungni yagulo horsani horono waini Anup Kumar Sahani nogo guli kokjakmani koktwma. Aboni yagulo patimungno twiwi FIR khlaijakha Bishalgarh thanao. Bishalgarh thanani police FIR yago manmani yagulono patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Ranabir Debnath no logio tongnai khoroknwi khorokthamno arrest khlaimani koktwma. Phiyaba patimungni kharjak tongmani samung sitra khlainai Ranabir Debnath. A patimungni yagulo police chaitugwi naitugmungo ongkhormani Ranabir Debnath no amlani bagwi paithago police ni yaphao phaikha Ranabir Debnath. Did you know that when emergency Indira Gandhi did? Did Dakti khakchok phaising hwnkhe asalni parimungno twi Bishalgarh Dorbar nok bwskango nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi chibuni kokthum chini khorang. Ujan Abhoynagar Katakhalni tongnairok borokni bagwi kubun thaio tongnani sep sabrwjaknani sanmung tisawi tangsalo sotro bwkhaksini Additional SDM Rajdeep Royni thani yapharkha deputation. Aswk deputation yapharmani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha, borokno notice rwjakmani haphangni jaga thaini yakarwi rwnani bagwi. A notice mankha hwnkhe no amchaini lukurok sanmung tisawi kok tisalai GB Road ni Abhoynagar bridge o lahar kasu laimani. Aboni yagulo no borok administration ni bwkhak tisajakmani tangsalo sodor SDM bai malaiwi borokni jwngjalno twiwi kok sanani bagwi. Abo hai kheno tangsalo a amchaini lukurok thangwi sogwikha SDM bai malainani bagwi. Phiyaba a jorao SDM kwrwi wngma bai additional SDM bai malaiwi borokni sanmungrokno twiwi yapharjakha memorandum. Aboni yagulo no Ujan Abhoynagar ni lukurok kok rwkha haphangni bwkhaktwi borokni bagwi sep sap rwnani chaitokjagwi tongo. Tei announce khlaimani yagulo no nokhok swbaijaknai hwnwi. DM sir saka, tamoni saka chwngno, mane nongno to thikno chini sorkar jagani chwng nongno notice rwkha. Duibar notice rwmani pore chwng nongno ko mai de allow khaino jaga tisajaknai wngkha. O kok sa ko mane uthungna hinwi nongno saklaikha. Norok tak moi khe saka thik wngkha, kaham wngkha, ang bai malaikha o kok saka. Hwnkhe chwng saka bono, chwng to sa, chini to jaga kwrwi. Kebo kagoj tongo, kebo kwrwi. Hai phano kwrwi phano je kagoj gwnang rok to onek tongo. Minimum 100 theke 80% kagoj gwnang tongo, ar 20% kagoj kwrwi borok wngna bwle. Borok to oro bosbas khlaikha, mane 50 bosor moton bosbas khlaithani, bono te jotto thani hinwi sama bai to thangwi maya bwle. Kaisa borok to oro tabuk basto khlai tongkha, ar kagoj, document khlaite khlaite duniya bwkhanai kwrwi thangano. Chwrai oroni 12 theke 11 number ward se oro, vote oro, chwraini joto kisu document oro, Aadhaar card oro, o jaga ni ration card se oro, ration mairum se oro manwi tongo, tak bo jaga thanai, bo rajyo o thanai, sabo chwngno twlangnai, bo para habinai, kunu para o to sitok ya bwle hotate, sasing ya bwle oro to 200-250 jona borokno sabo jaga rwnai, am bai chwng sorkar thani nibedan khaiye, sorkar tabuk sao nongno kaisa bebostha to khai rwnai, haiphano diri aste wngano, norok tophon ta kiridi nok to swbaiya hotate, nongno saklaino swbainai, nongno phone khainai, aswk kokno sao, am bagwino tabuk chwng thaisinai norok thani. Chwng naigrana hinwi sao ta. Clear to kunu sil soi riya kuchukno. Aswkno kok, tei kok kwrwi. Tongo, 200-250 jona wngano, aswk to chwngbo aswk boyos to borok ya buya. Voter ni tamni sanai council buya chwng je aswk gonotontro manani. Obo je sai mama joto 200-250 wngano abo hai kha kao ta. Jotono tongo. Bangali, ar Manipuri, Tiprasa, oro tongo, Muslim. কালকে যে আমরা ডেপুটেশন দিলাম, ব্রিজের ধর্ণা দিছি, বইছি আমরা সবাই। তো এই কারণে আমরা কইছে এসডিএম স্যারের লগে আজকে দেখা করার কথা ছিল। তো এখন এসডিএম স্যারের তো দেখা করতে পারছি না, এডিশনাল এসডিএম এখানে, তাহলে কইছে আমরা যে আমরা যে যে দাবি, এটি চেষ্টা করবো, এটি যদি দিতে পারে, দিয়ে সেটা তারপরে উঠব। আর এখন অবধি কোনো মানে ভাঙচুরের কোনো কিছু আর হইতো না, তারা এটা আমরা জানাই করবো, যদি তখন নিশ্চিত থাকতে পারছি। টোটাল এই জায়গাতে কত ফ্যামিলি রয়ে গেছে? টোটাল তো আছে, যদি আমরা পাড়াতে তো মোটামুটি 20-25 ফ্যামিলির মতন আছে, আর টোটাল যদি ধরি চলতে 100-150 উপরে। Phiyaba tabuk lukurokni swngmung obono kwdwkma sal romwi nok nukhung khawi tongmani yagulo borok achomsa biyang thangnai tei haste haphang borokni bagwi tamo saktharmung naharno hwnwi. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum chini khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini Swami Vivekananda thungnok khlao ADC ni sub JDO recruitment langjakmani issue no twiwi kharmani phunukha bekar sikla siklirok. Aswlo borok yago placard twi kharmani phunuklaikha. Aswk patimungno twi kok sanani thangwi khoroksa sikla kok silsamung rwkha ADC Administration Group D Group C post o 120 sikla siklino appointment letter rwjakha hinwi. Tangsalo abono twi janajati sikla siklirok Rajakhora Agulini Vivekananda thungno khlawi yago placard twiwi kharmani phunuklaikha. Borokni kok silsamung ADC hapang mungsa advertisement riya karwino 120 sikla siklirokno appointment letter rwkha hinwi. Chwng tini oro Swami Vivekananda Moidan oito Astabal Uttor Gate ni bwskango chwng tini jomayet khaikha. Chwng naimano bibhinno dhoroner potro potrika tei social media ni madhyome nugwi makha koyek din thangnai sal bo 120 jona naki Tripura ADC area bo, Tripura bisingo jonjati area bo 120 jono chakri niyok khaikha hwnwi chwng khobor mankha. Chwng niyok khainai no already posting roi paikha, aphuru se chwng khobor mano. Ang para amchaibo kaisa kaisa area o no chakri twlang thangkha hwnwi khobor mankha, hwnkhe ba chwng obak wng thangkha. Boko somoi o bo o interview najakha, boko somoi ba viva rok thangkha, boko somoi ba likhito porikha thangkha, boko somoi ba notification okhakha. Hoito social media madhyome, hoito potro potrika madhyome kunu kophloya. Haini bagwino chwng tini o interview nawi chakri mamanrokno chwng protibad khaio. Karon chini amchaio bo kwbangmano jotono tongo bekar, jotoni bagwi sujuk waisa phano rwnai naikhe chwng rang puisa khoros khai phano, chwng himlai phano, gari bhara rilai phano, xerox khai phano chwngbo ekta post ni bagwi phano chwng interview rwnani bagwi jogota tongo jotonino. Kunu kunu nijeni bwsa bwtwi rokni bo tongo, borok bo sokphaijak chini o dolo. Prai chwng tini oro 400 theke 420 jona hai oro chwng kuthum laijak bibhinno dhoroner phungni simino o chwng kuthum laimani aswkno Maharaj ni simi prarthana khlaio, koimung o je 120 jona no chakri twlangmano sothik bhabe naiwi nai, todonto naiwi nai, haino punorai jemon bhabe chwng nai tongo rajya sarkar, kendriya sarkaro jemon bhabe istehar notification tikhlaiwi je interview nawi tongwi ma hakhe abotwi moteno nathwng aswkno ani bakyo. Ar sara Tripura jani je bai boin rokno, sikla sikli rokno, jara jogota tongnai rokno, borok bo mokol phiyok naithwng, chini amchaibo tamo wng tong, mannai khe chwng bibhinno jagao khobor khwnamai mote jara high level o tongnai, boni bwsa bwtwi jati gustino manwi thangkha hwnwi khobor manwi tongo. Haini bagwino kisa khao jotono dukho nanglaijak, jotono kaisa phano sujuk rwi mankhe ba chwngbo rwi mankhamu, man manya de abo kono proshno ya, kintu buini palni bwskango no, lukurokni bwskango no jodi phunugwi twlang thangkhe keboni bwkhao dukho wnglaiya wngkhamu. Aswkni kok. 120 jona je twlangjak, bo post o twlangjak? Kunu kunu khwnao kha, eko sub zonal post rogo, group D rogo nakhana. Kunu kunu tongo sports rogo bo twlang thangkha. Jera ADC amchai rogo je department tongmani, a jagao no twlang thangkha ta. Rajakhora Agulini simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Council ADC ni kwtal elected members rok swmai tangkha TTAADC ni headquarter council bhavan eba Koksap nogo. Khorokbrwi chibrwi kwtal elected members rokno swmai tangrwkha ADC ni legal secretary Shankari Das. Aswkni pandao BJP ni khorokbrwi kwtal elected members rok manjakliya. Koktwsal horo BSF tei Sunamura thanani police ni twidulmung bai patrolling khlai tongmani jorao Srimontopur Bharat Bangladesh border amchaini juda juda thaio manjakha 33 kg sidikaran, 130 bottle rice kabjik, 4000 yaba tablet manjakmani manwi khwnwini hatio hatidor 8.5 lakh rangmari hai ongani hinwi sakha Sunamura thanani OC Tapos Das. Tangsalo Ramthakur College ni second semester o rung swrwngwi tongnai khoroksa sikla chwng pherang bai kusupjagwi langma chomani koktwma, bini mung Bishal Saha, Patimura Rajakhor Agulini Badarghat Montripalli amchaio. Koktwsalo Teliamura thanani Joyonto Koloipara amchaini Mohendra Debbarma mungwi khoroksa borokni mangkwtwi khajijak mankha sakni tongthai nokni nokao. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Bishalgarhni khoroksa contractor ni nogo guli kokjakmani patimungni kharjak tongmani Ranabir Debnath. Paithago koktwsalo bono arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Ujan Abhoynagar Katakhalni tongnairok borokni bagwi kubun thaio tongnani sep sajaknani samung tisawi Tangsalo sotro bwkhaksini Additional SDM Rajiv Roy ni thani yapharkha deputation. Tangsalo Rajakhor Agulini Swami Vivekananda thungnokhlao ADC ni sub ZU recruitment twlangjakmani issue no twiwi kharmani phunukha bekar sikla siklirok. Aswk borok yago placard twi kharmani phunuklaikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Phaini 30 April salmario salsani bagwi achuknani thangwi tongo Tripura Bidhan Sabha Adhibeshon, abono twiwi Tangsalo BAC committee ni koksa panda khlaijakha. Manjakha Legislative Assembly ni Speaker Rampada Jamatia, Montri Ratan Lal Nath, Montri Animesh Debbarma, LOP Jitendra Chaudhury, Chief Whip Kalyani Saha rok akosong. Aswk koksa panda paimani yagulo Montri Ratan Lal Nath kok sana thangwi sakha Legislative Assembly ni Speaker salsani bagwi Bidhan Sabha o adhibeshon achuk rwnai. Abai kheno saimankha Bidhan Sabha ni khoroksini ojama tei ojamajwk rokni kaisa petition yapharjakha. Abono twiwi bwskangni 30 April salmario Bidhan Sabha adhibeshon achuknai hinwi. Aswk adhibeshon chengjaknani swkang kwcham montri Kartik Kanya Debbarma tei rwchapkwrwng Asha Bhosle no muitu khlaijaknai hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. বিধানসভা একদিনের জন্য মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয় আহ্বান করেছেন, কারণ ওনার কাছে 17 জন সদস্য, সদস্যা, চিফ হুইপ কল্যাণী রায় সহ একটা দরখাস্ত দিয়েছে, পিটিশন দিয়েছে যে একটা বিষয় নিয়ে, বিষয়টা হলো নোটিশ অফ মোশনের বিষয়বস্তু, ইংরেজি না বলে বাংলা বলছি, ভারতীয় নারীদের সাংবিধানিক অধিকারকে আরো সুদৃঢ় ও সুরক্ষিত করার লক্ষ্যে এই সভা দেশের সকল সংসদীয় রাজনৈতিক দলের মধ্যে ঐক্যমত প্রতিষ্ঠার আহ্বান জানাচ্ছে এবং কেন্দ্রীয় সরকারকে আন্তরিকভাবে অনুরোধ করছে যে 2011 সালের জনগণনার ভিত্তিতে সীমানা পুনর্নির্ধারণ, মানে ডিলিমিটেশন যেটা বলি, এই ডিলিমিটেশন প্রক্রিয়া দ্রুত শুরু করার জন্য অবিলম্বে প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ গ্রহণ করা হয় এবং একই সঙ্গে সংবিধানের 131তম সংশোধনী বিল, যে বিলটার নাম নারী শক্তি বন্দন অধিনিয়ম, সংশোধনের লক্ষ্যে পুনরায় উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়, যাতে লোকসভা ও রাজ্য বিধানসভাগুলিতে নারীদের জন্য মোট আসনের এক তৃতীয়াংশ সংরক্ষণ কার্যকর করা নিশ্চিত করা যায়। এই বিষয়টা নিয়ে 17 জন এই বিধানসভার সদস্য সদস্যা একটা চিঠি দিয়ে স্পিকারকে। স্পিকার এই জন্য বিধানসভা ডেকেছেন। সাধারণত বিধানসভা ডাকতে হলে মহামান্য রাজ্যপাল লাগে, কিন্তু স্পিকার যখন বিধানসভা অ্যাডজর্ন করে, সাইনে ডাই করে, যদি সাইনে ডাইয়ের পরে প্ররোগ না হয়, যতদিন পরে প্ররোগ না হলে তখন আর স্পিকারের কাছে বা ক্যাবিনেটের কাছে যেতে হবে না। সেখানে ইচ্ছা করলে স্পিকার মিটিং ডাকতে পারে। এই উপলক্ষেই উনি যেহেতু গুরুত্বপূর্ণ একটা বিষয় ওনার সামনে এসেছে, সেই জন্য উনি সভা আহ্বান করেছেন। এই জন্য সভা আহ্বান করেছেন 30 তারিখ। তো বিধানসভা হলেই বিএসির একটা মিটিং হতে হয়। তো বিএসির মিটিংয়ে শুধুমাত্র একটা এজেন্ডার জন্য বিধানসভা আহ্বান করেছেন এবং অবিচুরি রেখেছেন। অবিচুরি মানে আমরা যাদের, আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন মন্ত্রী কার্তিক কন্যা দেববর্মা, উনি মারা গেছেন, উনার স্মৃতিচারণ করা হবে। আর আশা ভোসলে, উনিও দেহত্যাগ করেছেন, সেজন্য এই দুজনের অবিচুরি করে বিএসি রিপোর্টটা গ্রহণ করে সারা দিনের জন্য এই বিষয়টা নিয়ে আলোচনা করবে, আলোচনা হবে। বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের প্রতিনিধিরা বক্তব্য রাখবে, যারা বিধানসভা আছে, ট্রেজারি, অপোজিশন, সব মিলিয়ে আলোচনা হবে। এবং এই মোশনটা অ্যাডপ্ট করে আমরা সমস্ত রাজনৈতিক দলের কাছে আহ্বান করছি through central government, যাতে এটা পুনরায় উত্থাপন করে অতি দ্রুত, কারণ এমনিতেই আমাদের দেশে অনেক দেরি হয়ে গেছে রিজার্ভেশন, মহিলা সংরক্ষণ, বিশেষ করে এমনি মহিলা সংরক্ষণ আছে, কিন্তু বিধানসভা লোকসভায় নেই। সেই জিনিসটাই আনার জন্য এই গুরুত্বপূর্ণ একটা অধিবেশন, অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ। এবং এখানে যারা উপস্থিত ছিলেন, কংগ্রেসের প্রতিনিধি ছিলেন এবং সিপিএম দলের প্রতিনিধি তথা অপোজিশন লিডার ছিলেন, বাকিরা ছিলেন শুধু সুশান্ত বাবু পশ্চিমবঙ্গে আছে, একটা নির্বাচনী কাজে ব্যস্ত থাকে, আসতে পারেননি। তো আজকে সর্বসম্মতিক্রমে একদিনের ডিটেলস আলোচনা যেন হয়, এই জন্য বলা হয়েছে। কত তারিখ, স্যার? 30 তারিখ। 11:15টা থেকে আরম্ভ হবে, up to 5 PM। এর মাঝখানে 1 ঘন্টা শুধু বিশ্রাম থাকবে, ব্যাস। 30শে এপ্রিল। হ্যাঁ? 30শে এপ্রিল। 30শে April. Rajkor agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsalo kaisa pandani bisingtwi Pragna Bhavan o Census 2027 bisini first phase no twi salsani state level baksa panda chengjakha. Manjakha DCO Ratan Biswas, ORGI Subhas Dasgupta no khobwi kubun adongrok. Aswk Census 2027 bisini first phase no twi kok sanani thangwi DCO Ratan Biswas sakha, hasteni census bumtwi khe lekhajaknai abono twiwino seminar khlaijakha hwnwi. Taklai bisini census lekhamung digital sep sapni bisingtwi khlaijaknai first phase ni samung chengjaknani thangwi tongo. Bwskangni 17 July salmarini simi 31st July salmari jora. Abo hai kheno second phase ni samung chengjaknai bwskangni 1st August salmarini simi 30 August salmari jora. Basically আজকের এই কনফারেন্সের মধ্যে দিয়ে আমাদের মানে সেন্সাস 2027 এর যাত্রা, জার্নি শুরু হলো। মূলত আজকের মূল টার্গেট হলো অ্যাওয়ারনেস বিল্ড করা। যারা সেন্সাস ফাংশনারি যারা আছে, DM and collector, sub divisional magistrate, তারাই মূলত সেন্সাসটা করান আমাদের সেন্সাস নোটিফিকেশন অনুযায়ী। তাদেরকে সেন্সিটাইজ করা। সারা দিন ব্যাপী বিভিন্ন টেকনিক্যাল আলোচনা হবে, কিভাবে করা হবে, কি কি করা হবে, time bound, training ইত্যাদি ডিটেইলস আজকে সারাদিনের হোল ডেতে আজকে প্রোগ্রাম করা আছে। আমাদের স্টেটের সেন্সাসের যে ডেট শিডিউল করা আছে, এটা state to state very করে, phase 1 and phase 2। Phase 1 এর ক্ষেত্রে আমাদের স্টেটের শিডিউল করা আছে জুলাই মাসে, জুলাইয়ের 17 জুলাই থেকে 30 জুলাই, 31st July হলো আমাদের সেলফ ইনুমারেশনের ডেট, যেটা নিজে নিজে করা এবার নতুন উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। এরপরে 1st August থেকে 30th August, 30 days, total 15 days plus 30, 45 ডেজের আমাদের যে শিডিউল, এটা আমাদের পুরো ক্ষেত্রে নোটিফাই করা আছে। এই অনুযায়ী আমাদের ফেজ ম্যানারে বিভিন্ন টাইম ফ্রেমে অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রামগুলো হবে, ট্রেনিং হবে, এগুলো চলতে থাকবে। এখন till end of the phase 1 এগুলো চলতে থাকবে। এগুলো আমাদের ফেজ 2 তো নেক্সট ইয়ার, আপনারা জানেন সবাই, ফেজ 2 সেন্সাস যেটা হবে। এখন মূলত ফেজ 1 হবে হাউস লিস্টিং যারা আছে, বাড়িঘর, স্ট্রাকচার, তার অ্যামিনিটিস, সুযোগ সুবিধাগুলো কি আছে, এটাই মূলত আজকে এখনকার ফেজ 1 এর অ্যাক্টিভিটিসগুলো আছে। এবারের সেন্সাসের, সেন্সাস 2000 এর সেন্সাস যেটা হবে 100% ডিজিটাল। এখানে কোনো ম্যানুয়াল কোনো কনসেপ্টই থাকবে না, টোটালটাই অনলাইন হবে, মোবাইলের মাধ্যমে হবে। Total entire procedure যেটা আছে একদম till end of the census 27, এটা একদম 100% ডিজিটালি হবে। এখানে কোনো পেপার সিগনেচারের কোনো বিষয় থাকবে না, কোনো শিট থাকবে না। ইনুমারেটররা বাড়িতে যাবে, মোবাইল নিয়ে যাবে, কথা বলবে, সব ডাটা লিপিবদ্ধ হবে, অটোমেটিক্যালি এই ডাটাগুলো সেন্সাস সার্ভারের মধ্যে চলে আসবে। আমাদের রাজ্যে কতজন এই সেন্সাসের জন্য? এখন অবধি আমাদের রাজ্যে যে আমরা ডাটা যেটা ফিগার করেছি যে ইনুমারেটর সুপারভাইজার বলে almost plus minus 11,000 এর মতো লোক ইনভলভমেন্ট হবে, কর্মী যারা আছে আমাদের বিভিন্ন অফিসিয়াল যারা আছে। কতজন আজকে কারা কারা পার্টিসিপেট করেছে? আজকের পার্টিসিপেশনে মূলত ডিএম যারা, ডিএমরা তো মানে সেন্সাসের মূল ফাংশনারি, যারা principal census officer বলে ডিএমদেরকে, সঙ্গে sub divisional magistrate আছে, বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের যারা director, concern director, সবাইকে আমরা ইনভলভ করে নিই। আর ডিস্ট্রিক্ট লেভেল বিভিন্ন অফিসাররা, এডিএমরা আছে, তারাই মূলত সেন্সাসের ফাংশনটা করবে। আমি রাজ্যের ক্ষেত্রে আমাদের মানে স্টেটের ডাইরেক্টর হিসেবে কাজ করছি। স্টেট গভর্নমেন্টের আন্ডারে এখানে Directorate of Economics and Statistics যারা আছে, এরা নোডাল ডিপার্টমেন্ট হিসেবে কাজ করছে। আমাদের এই মূলত স্ট্রাকচার যেটা স্টেটের ক্ষেত্রে। ভারতবর্ষের ক্ষেত্রে আপনারা জানেন, ওআরজিআই মানে registrar general of India, উনি আমাদের স্টেটের, কান্ট্রির ক্ষেত্রে হেড, ওনার মিনিস্ট্রিটা হলো মিনিস্ট্রি অফ হোমের আন্ডারে। Aswkni pandao DCO Ratan Biswas, ORGI Subhas Dasgupta no karwi bo manjakha hasteni joto hangkorni DM, ADM, SDM no kobwi kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo haino hai Kamalpur bwkhaksini Ghati Bazar amchaio khungsa bike malkhung TTR 04A 3473 marini khungsa malkhung naharlai thutalaimani bai sago dukhu mankha bupha tei bwslano khobwi tei khorokbrwi passenger. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Bimal Singh Memorial sakhamnogo. Tangsalo haino hai Kamalpur bwkhaksini Ghati Bazar amchaio khungsa bike malkhung tei TR 04A 3473 marini khungsa auto malkhung naharlai thutailaima bai sago dukhu mankha bupha tei bwslano khobwi tei khorokbrwi passenger. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Bimal Singh Memorial sakhamnogo. Aswkni patimungno twi kok sanani thangwi auto malkhungni driver sakha, aswk Kolaini simi passenger twi Kamalpur phaising phai tongmani electric malkhung bai khe. Abaikhe yang tei khaksa phaising hinkhe bike bai khe Kalachuri halahali phaising phai tongmani jorao naharlai thutailaimani koktwma hwnwi. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Bimal Singh Memorial sakhamnogo. ওই বাইকটা গিয়া সেটা ওই আগত গাড়ির লগে গিয়া লাগছে, লাগিয়া সেই বাইকটা পড়ে গেছে আমার গাড়ির সামনে। আমি তো আইতাছি কুলাই থেকে, দেশে নামতো আমার গাড়ি, তখন বাইকটা আমার গাড়ির সামনে পড়ে নয়, আমি তা কন্ট্রোল করতে পারছি না, তখন আমার গাড়িটা নিয়ে দিয়ে ফেলাই দিছে। দুইজন আহত হয়েছে? ও, দুইজনে ব্যথা হয়েছে। আমার বাইক আছে। আপনিও আহত হয়েছে? ও, আমি তো চালাইতেছি। তখন তো বাইকটা আমার গাড়ির সামনে আয়া পড়ছে। কোন জায়গাতে হয়েছে? হ্যাঁ? কোন জায়গাতে ঘটনাটা? ওই সে এটা ওই গাজী বাজারটা পাই দিয়া, ইয়া, কোন দিকে আইছে? গাজী বাজারটা পাই দিয়া আইছে। Khowai simi Biplom ni kokthum chini khorang. Tamsla haino hai TR01N2861 marini khungsa electric auto malkhung tei TR01AD6186 marini khungsa scooty malkhung. Nahalalai thutai laima bai sago dukhu mankha khoroknwi patimung. Bamatia Kaliabazar amchaio patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bamatia outpost ni police. Aswkni patimung twi Bamatia outpost ni second officer Nripen Jamatia saka. Tangsalo Bamatia Kalibazar amchaio khungsa auto malkhung tei khungsa scooty malkhung nahalalai thutai laimani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha scooty chaloknai tei electric auto malkhung chaloknai. Patimungni yagulo sago dukhu manai khoroknwino twlangjakha sakham nogo. আজকে সকাল আনুমানিক 10টার সময় আমরা একটা খবর পাই, কালীবাজারের ঠিক একটু আগে, সেখানে একটা অটো আর স্কুটি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এখানে এসে আমরা খবর পাই যে ও স্কুটিটিরে ওভারটেক করতে গিয়ে একটা দুর্ঘটনা ঘটে। তো স্কুটি চালক মানে একটু ইনজুর হয়েছে, যাকে মোটরসাইকেল থেকে এটা আইএলএসে শিফট করা হয়েছে। কতজন আহত হয়েছে এই? এখন তো অব্দি প্রাথমিক তদন্তে যতটুকু জানে, একজন যে স্কুটি চালক, সে আহত হয়েছে। কি অবস্থায় আছে তিনি বর্তমানে? খবর পেয়েছেন কিছু? খবর পেয়েছি, এখন ওটা চিকিৎসাধীন আছে ওই আইএলএস। আর যে গাড়ির চালক, তার কি কোনো খোঁজ পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, খোঁজ পাওয়া গেছে, হয়তো এরকম কোনো ইনজুরি কোনো হয়নি। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Ambassa bwkhakse Raibasa village ni Ayodhya Bahadur Para SB school o Tipra Motha bodolni luaji chakma bai khlaijakha kaisa joining panda. Abono twiwi no tangsalo BJP dolai hangkhor tangno kaisa kokthum panda khlaikha. Aswk kokthum panda khlai kok sana thangwi khoroksa adong saka sal kisaswk swkang ADC Chongbari o BJP bodolni wngwi Janajati Morcha ni jotono samung khlaikha Gourango Debbarma. Phiyaba mungsa saya karino Tipra Motha bodolni bana romkha hwnwi. Aswkni kokthum panda o manjakha Janajati Morcha hangkhor achukphang eba Ambassa Mondol tangphang Amit Kumar Reang, Janajati Morcha Mondol achukphang Ratish Debbarma, kwcham tangphang Bojendra Debbarma no khobwi kubun adongrok. আজকে আমরা 47 আমবাসা মণ্ডল একটা ঘটনার কারণে প্রেস বার্তা করতে এসেছি। আমার সাথে আছেন আমাদের 47 আমবাসা মণ্ডলের জনজাতি মোর্চার সভাপতি শ্রী রতীশ দেববর্মা মহোদয়, আছেন আমাদের 47 আমবাসা মণ্ডলের প্রাক্তন সাধারণ সম্পাদক ব্রজেন দেববর্মা মহোদয়। গতকালকে আমরা একটা প্রেস বার্তা দেখেছি, একটা প্রেস, মানে একটা নিউজ দেখেছি যে আমাদের 47 আমবাসা মণ্ডলের একজন কার্যকর্তা শ্রী গৌরাঙ্গ দেববর্মা মহোদয়, উনি তিপ্রা মথা পার্টিতে যোগদান করেছেন এবং সেই যোগদানের সময় উনি যে বাইট দিয়েছেন যে উনি একজন 47 আমবাসা মণ্ডল জনজাতি মোর্চার সেক্রেটারি, কিন্তু আমরা বলতে চাই যে উনি প্রাক্তন মণ্ডল জনজাতি মোর্চার সাধারণ সম্পাদক ছিলেন, বর্তমানে নতুন কমিটিতে উনি একজন সাধারণ মেম্বার হিসেবে কাজ করছিল। এবং গৌরাঙ্গ দেববর্মা যে নিউজে যে বার্তা দিয়েছেন যে এই এডিসি ইলেকশনে নাকি আমাদের 47 আমবাসা মণ্ডলের সভাপতি জনজাতি মোর্চাকে কোনো গুরুত্ব না দিয়ে মণ্ডল কমিটি সবকিছু কাজ করছে এবং জনজাতি মোর্চার কার্যকর্তাদের গুরুত্ব দেওয়া হয়নি, এ কথা উনি উল্লেখ করেছেন। বর্তমানে সাংগঠনিকভাবে কোনো সাংগঠনিক কোনো প্রক্রিয়া হয়নি। সেই স্বাভাবিকভাবে আমি এখন পর্যন্ত ধলাই জেলার জনজাতি মোর্চার সভাপতি রয়েছি। তার সাথে সাথে আমি আমবাসা মণ্ডলের সাধারণ সম্পাদক। আমি জানি আমাদের সাথে আছেন রজনীশ বাবু। আমরা সবাই জানি কত পরিশ্রমের মাধ্যমে আমরা এই এডিসি ইলেকশন মানে কাজ করেছি। এবং আমাদের 47 আমবাসা মণ্ডলের সভাপতি অজয় অধিকারী বিশেষভাবে আমাদের সাহায্য করেছেন এবং উনিও পাহাড় একদম সমতল ঘুরেছেন, অনেক পরিশ্রম করেছেন। সবাইকে সাথে নিয়ে, জাতি জনজাতি সবাইকে সাথে নিয়ে আমরা কাজ করেছি। তা বলার কোনো বিষয় নেই, সবাই জানে, আমবাসা মণ্ডলের যারা কার্যকর্তা আছেন, সাধারণ জনগণ আছেন, সবাই জানে এইসবগুলো। তাই এইসবগুলা মন্তব্য করা আমি মনে করি না যে কোনো বাঞ্ছনীয়। এবং উনি গেছেন তিপ্রা মথাতে কিছুটা লোভের কারণে, চেয়ারম্যান বা টাকার এইসব লোভের কারণে উনি গিয়েছেন। এটা ওনার ব্যক্তিগত ব্যাপার, আমি কিছু বলবো না। কিন্তু আমরা জাতি জনজাতি সবাই মিলে আমরা এই পার্টিতে কাজ করছি এবং আমরা যথেষ্টভাবে মণ্ডল সভাপতির কাছে আমরা সাহায্য পাচ্ছি। আমি সাধারণ আমবাসার জনগণের কাছে আমার আহ্বান যে এইসব বক্তাবাজি, এইসব আলোচনা যাতে কোনো মানে রিয়েক্ট না করে আপনারা। আমরা সবাই আছি, একসাথে আছি। আমরা সবাই এডিসি ইলেকশন, সামনে যে ভিসি ইলেকশন, এইসবে আমরা সবাই মিলে কাজ করব। সবাইকে নমস্কার। Ambasani simi Manish ni kokthum chini khorang. Tangsalo haino hai Rajakhor Akulini Jagannath Bari bwskango electric grid achomsa hor jolai basamani koktwma, patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha kungsa fire engine. Aswkni patimungno twi kok sanani thangwi fire service ni khoroksa adong sakha tangsalo Rajakhor Akulini Jagannath Bari bwskango electric grid short circuit wngma bai achomsa hor jolai basakha hinwi paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharma bai epho phaikha hor jolai. মানে কল পাইছি জগন্নাথ মন্দিরের ঠিক পরে একটা টার্নিং এর মধ্যে ট্রান্সফরমারের মধ্যে আগুন। তো এটা ইলেকট্রিক মানে ইয়ে থেকে মানে কোনো মানে স্পার্ক করার পরে মানে যে গ্যাংয়ের নিচে যে মানে কিছু আবর্জনা আছে, আবর্জনার মধ্যে মানে আগুনটা। এতে কোনো ক্ষয়ক্ষতি নাই। আমরা এসে মানে হালকা মানে কিছু আগুন পাইছি, আমরা মানে তৎক্ষণাৎ মানে হোজ ড্রিল দিয়ে এসে কাজ করে মানে আগুনটা মানে আয়ত্তে নিয়ে গেছি। আমরা কোনো বিশেষ কোনো ক্ষয়ক্ষতি নাই, কোনো মানে একদম নরমাল। কোন ফায়ার স্টেশন থেকে? আমরা আগরতলা হেড অফিস। আপনার নাম? আমার নাম এলএফএম কৃষ্ণ কুমার দে। Rajakhor Akulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi chini khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria tei. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang.